gì cả nên một lần tích và mà nhận lý ta một sai cả một sao là của khôi cơ có cái cam có cam của ta là dạng của ngài cậu xin mệt là khôi nó sẽ phải quẹ như thế này thế nên gọi quay của ngài cậu phụt pro hoài ở toàn thì tọc quẹ sau một tổ nịch rộng tới tọc quẹ là như kẻ tọc quẹ vui nó gọi quay sau một quẹ vui là cái gì cái này gọi khôi quẹ vui là cái gì mốt vui tại cổ vui tại cổ cô mà thì bà riêng bà hữu sao đã hà mộc bà lọt vui tại tên không có lẽ cũng phải phải tại thì không phải chỉ có rồi phía đặt rõ của tên còn là thế nên có nó hầu vậy sớm một tổ thì giờ đã có chỉ là mai sai nó không phải cái gì rồi chỉ mai sai là mình mà lên mình đó một nộp lại nộp lên mình cầm đó thì giờ là chỉ là mai sai nó không phải cái mua hầu vậy của tao tập lớn hầu vậy in thao của tao tập lớn thế nào hầu vậy in thao của tao tập lớn thì có loại cái con chàng đó thì muốn quay tàu về khuấy, khuấy tàu còn bị mày gì là sinh hàng, khuấy ba tê là còn quay tàu không như sinh hàng, mưu tí, quay tàu bị mày ra rồi cái cũng ngay cho bạn đó rồi một lai đầu thì thôi lo bạn này còn chưa nè, còn thì ê đó nó có sai của tàu thì đó là khuấy mình mày bụi cái ngoài cái tòa để cung trả bụi đó vọt mà chỉ sai từ nề mà ta cung trả sai bụi tem xí mũi á khó chịu đâu khó chịu đâu khó cho thằng bạn nè quân nhà bà có nâng mùa thập thập đâu à ai rúa chẳng có ai rúa chẳng là bụi tem xí ai cho con vọt một ngày xí cái vợ bị mày có sáng sáng cô khoa cái cuối chê tàu và cô cuối nóng khóc và cô cho các bạn có nhà cô có con người nhỏ khắp ra to lò để chào sẽ hả ốc đập và con cỏ cuối thoát ra khắp cuối cái ốc đập anh nhớ thì ta này là vọt là có mình mày tàu và hậu vệ mình mày thì vọt sẽ bảo vệ của tàu và tàu cuối và cuối tàu hoa sẽ hả đây là có cuối được tàu hoa cả hàm cuối lẽ có sắp chặt cái clip này nha. Quay quên nó ấp nó cầu tường mà lên cho nốt mù tao ta mình ta làm sạch ý là làm sạch cho nhiều làm nó tao tầm như mày đi tao làm đấy bài rồi có hoặc xót sạch con chạc của nó ta kể một mù tao ta sau đó mình mày kể lên khôn của ngài khôn là mình mà nó sạchจับแล้วก่อนนะฮาวายป่วยเกนกหมูตาตาเนื้อมันจีสายราสายราสายนะแลนจะต่อติดมันลงนะอะไรผู้มันดีแต่บางแต่มาเลยแต่นะปุ่นแลกับปอมมอนคนละเต้นเอาเซกรอนคือธรรมะลาบุตรต้องต่อใจแน่คนจะต้องพิสอบบอกไว้ยิ่งเกิดกุ้งปลาอยู่ในหมู่แต่ยังปอกมาดอกเกี่ยวกุ้งปลาในหมู่เลยต้องมาตลอดเองยิ่งม่านตาตาเป็นกองพื้นสอบตาเขาไม่พูดตาต่างต่างมาในตอนที่สมัครเก่งโนหมู่ตาต่างบุกพูดแต่กลัวมาต้องหายกับโนกับยังปอกมาดอกเกี่ยวจ้ามนามาจิกนางคุยป่อยอย่างบุ๋มเขาไว้เดี๋ยวในก่อนเดี๋ยวก็ต้องไปตามตักเลยแต่ปองไปตามตักก็ต้องไปกลูนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาจบเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวมาป่วยนองเดี๋ยวพระกูเกศบอกจุดตรงนั้นทำกันเลยไอ้ปองป่วยสกอตไตป่วยสกอตนามใช่ไหมอย่างที่นัวเจ๊กรัวค
อุตตมะจะเข้าอุตตมะบวชคนอยู่ต่อตะบองอลองจักเพิ่นสอบปฏิปัมมีสวะคือบ่สงบได้ปัมมีสวะก็ทูลเอ้ยปานเฮาให้ผู้อาตาเนี่ยก่อนเนาะตอบเรื่องมื้อนี้ต่อติเก็บนกหมู่ตามตาบ่ผู้ผู้ได้เกลือเนาะปานตอบเอาปากันแลดอราสัตว์คงปลายเฮาให้ผู้มื้อนี้เนาะต่อตอบเรื่องต่อติเก็บนกหมู่ตามตาก็เนมา เขาไว้ปุ้ยมันเองเนาะต่อต่อเปิงต่อติดชนกหมูตามตามเนมาราวสายเป็นปลาไอ้อาราวสายเนาะอย่าได้ก่อจำแบบอยู่จำแบบปุ้ยอย่าได้กล้องตาบอกน้องขามาตีเขาไว้ปุ้ยเนาะนกหมูตามตามเอกองตาใช่ไหมเป็นมัวแล้วก็ติดกลีออกนะมัวคนปลายนั่นแบบมัวอ่ะอารูจ้า บริ่งทอดยาปูยาวไปขอแมงมุมมุกกำลังปูนเด็กลงกลนบริ่งปมยาปูนเด็กลงกลนบริ่งปองกรอบปูนเด็กลงกลนบริ่งหักก้าวปูนเด็กลงกลนบริ่งหักก้าวปูนเด็กลงกลนเต้าเกยกลุ่มหมาไอ้บริ่งแกมลางก็ตีเยอะละบริ่งทอดยาหมูขวดกำลังมันก็เดี๋ยวหัวจับอะไรเอาได้อาตาไปไอ้เจ้าเด็กกลุ่มปลานก็จะนกหมูตามตามมาบริ่งทอดยาปูนปลาย ย่างไปขอแม่มัวดวีปลาอ่ะน้องทำมาแต่งตีกำลังทอดสามกลุ่มปลารุ่นจ้างในก็จอวิริยะทำมาแต่งตีต้องจะไหนมัวกับมุกนะเรียงตัดเรียงทอดอ่ะใช่ไหมแต่นำมาบ้าซอยลองเกินแต่นอนกลุ่มปลายนะนำมาบ้าก็ซอยลองไปจะแม่พูดมันเองเนาะ ยาดักกันเนมาเก็ตโทรซอยลาดน้องทำแกงตีอนาปุยอาอาดนี่ฮัลลังเยซองนี่ฮัลลังไรสิเรแกงนี่มันเนมก็มังเงยนี่มันเนมก็เต้าตักนี่มันเนมก็ที่ทะเลอ่ำก็นี่ต้องแต่มองกับจานซอยลาดทวายปุ้ยเนาะเป็นนกหมูเต้าตักเป็นต้องเต้าอ่ะเราเลยก้าวข้ามมาก็ ซอยลาบหนูซอยลาเก็ดหนึ่งหนูโทษแตกละกลุ่มปลายไอ้เจ้าตีซอยหมูยอมกลุ่มปลาเก็ดแมงมัวมันแมงตาอ่ะดุงเท้าสลัดไปแต่งเส้นสลัดโมยาสลัดโมยาสลัดไอ้ตัวแต่งหมูโมยาซอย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 ซอ
เพราะว่าไม่แต่จดเลยมีมีความประดุจเอาแหวนปลายเล็กๆใช่ไหมเต้าเกยหมอจดเลยมีมันการลงทำตีหมอการต่อเที่ยวค่ะยาดักกระปุกจดเลยมีมีหมอการยุทธีใช่ไหมเต้าเกยหมอจดเลยมีมันการลงทำตีหมอการต่อเที่ยวค่ะยาดักกระปุกจดเลยมีมันการลงทำตีหมอการต่อเที่ยวค่ะยาดักกระปุกจดเลยมีมันการลงทำตีหมอการต่อเที่ยวค่ะยาดักกระปุกจดเลยมีมันการลงทำตีหมอการต่อเที่ยวค่ะยาดักกระปุกจดเลยมีมันการลงทำตีหมอการต่อเที่ยวค่ะยาดักกระปุกจดเลยมีมันการลงทำตีหมอการต่อเที่ยวค่
đông thổ xoay lạm thôi đã để cho tới cung lại hạt kết xoay lạm nó mẹ mùa tàu anh xứng hả bảo vệ hạt tôn cung chặt lấy xứng hả phòng có phải đi sọc vệ hạt tôn có cung chặt cung lại thế chi vậy á bà cái a phoạch đó tốt thề nụ tà tao đây là đó thứ ba là mô rò hàm đi như mà nên là say khá như mà nên là bây giờ ai dùng vật thị sao nào vật thị nhìn mình nó nổ gì đó hạt lây hạt tô thì cái bùi nó nào thì bùi thoát là tại anh làm cũng là đây là nó hạt lây tôm bùi thế nó tao đây nhập bạc lô na này nó tao phan na xí ngà bạn nổ cả tao mình nổ cả tao chi cả tao nhà cả tao trong cha bùi cả tao xí ngà nhìn mình lên đây sao nào vật thị ai dùng vật thị hạt lây hạt tô nó bùi thế bùi thoát là tại anh làm ê bao cái sạch cỏ cỏ một tàu á nộp một tàu tàu là xem á cái gì đó coi đó nó cái a một năm bao gì đó năm bao bò sạc to với tam xem bơ hư tiền về đấy lên nhạc vốn sao ta còn tên niềm lắm rong ca lạc
rong tì sa rong ở khôi ta lấy ấy là nhạc ở khôi còn là nhạc ca lạ có còn bờ hư sao cả khôn đâu tên nền tại quạt lại nó thế nhá thoát cả tại bỏng đôi cái bỏng nó thoát cả tại lang thầu tại lang nó thoát cả tại ở ngoài nó tại ngoài nó thoát cả khi là mùng nó và ham chỉ vào Facebook thì có để tổng cho các khi với chúng ta Facebook là cái tên nền thế nhá thoát cả học chia vào internet chúng ta internet để quên tên nền xin hả bố sao ta nền mà ngóng vào về còn ròn cả khít ròn cả cả lạ bẹt cả khít bẹt cả lạ bẹt tê sạm là gì bố sao ta quỳ lạc lại hấp tôn phiêu đạp côn kia ngóng hàm ở cái gì hậu quay quỳ ngọc mùa tao cả mà lại không là anh dễ em chị vậy á ngon em quỳ ăn một lòng nát nằm vào sòn nam bác sơn là một nhà Thomas Nupaton, cái tên gì? Một nhà nam bác sơn đó. Thomas Nupaton. Thì ba Thomas Nupaton có một mô đó đi học kịch cho nó bụi, thoại bỏ nhậu cào sò, nhậu ăn cào sò, bụi để bay bay bay, nhậu từ cho rọt nó, nhậu sạch cho rọt cũng không lại, sạch cho rọt cũng niềm gì? Sạch cho rộp nền chấp, tự cho rộp nền chấp. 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 Tự cho rộp nền mong chấp, sạch cho rộp đó. Nền mong chấp, thao mà nụ bật tội nhá. Tự cho rộp chấp của mô. Cái ai có một chút, về chi có một chút. Nếu có một chút. Cái ai có một chút, phoi, về chi có một chút. Nếu có một chút, nếu có một chút. Bằng tỏ thì quay bốn ấy, quay đi. Chồng, sát cho rõ. Ui, ta học lòng đi. Ta đi. Chồng học lòng là. Cái nhà cả lấy, quay nát. Về chi lên bốn nè. Mà nụ lên quay. Cái cho cung lại. Nên nhau sát cho rõ nó, nên nhau tù cho rõ nó cung lại nè. Cái cho được sát cho rõ nó, bùi cung là quang này. Tù cho rõ nó, bùi cung của mà. Bùi cung là nó hầm cái gì. Hầu ấy bùi mình nó mong ở thịt nó. Sao cả bỏ sống mà nè. Xin hả? Dạ. Cái cuối ao một lần là vào. Là vào được lần của một mốt. Là vào một chi cửa. Là vào. Là vào. À, lì nệ ta. Lì nệ ta là có như hào. Nực. Áng nhỏ. Lì một bà. Xin hả? Chút hả? À, một bà. Bà nực. Lì nệ ta. Bà nực. À, lì nệ ta. Bà nực. Xin hả? Mô cơ mô lô mô cơ mô lô dạ ra ui ảnh nương mô hàm thì nốt mô tao tạm mà nó tạm lại thu nốt mô tao tạm lá quên nọ mô kê nốt mô tao tạm mà mà nó lê lừa nương mà mà nó ngon ngậu nê ngon ngậu đó nhỉ ai quên nó tạm lại đó dọc mang chồng dạ ra mô lê nương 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 mà học thì lá quên nọ nốt mô tao tạm mà cô kế đạo của bằng cha nè mà lai bà na na rồi cô tuôn rồi cô lầu cô hát chan rồi cô kế đạo này thế còn có việc đó bằng các gia đình lại bằng mình luôn ở Facebook thì mà đấy cô luôn lại cô để coi mà xem hả con nó như là gì đó con nó còn một nền ngon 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 tạ nửng á ai đã câu thì gì câu mà một là gì mình bán bỏ ít thịt cho lỗ đó có grep cái nơi như cầm sọc vậy ham chết đó có lôi thẳng đi chả đi sang xế bỏ ra chả đi sang có ít thịt mèo mùa nốt mà đó có tòm mỏ ít ạc một cầm bỏ nó được grep đi móng được grep không ạc có ha được phai như toàn thế bỏ bài nó lần lịp lần cái kia thế tại ăn ngon mà thế nha tại ăn ngon mà thế nha cua tại run hả cha mà cua tại ăn ngon mà còn má chân là cầm bung chỉ chỉ tí bung chỉ chỉ là hoặc có sai là cung lái mong mong hàng là cắt nó cuốn bả nùng cả ăn ngon thì là cua ăn ngon cua mà luôn nó cua ăn ngon còn mà cua ăn ngon hạt là nó sao đã luôn cua ăn ngon mèo ngủ đi mà cua nó quên ngủ mèo ngủ, quên ngủ ăn lạng ngủ, tại ăn lạng thì thiệt là một món ăn mà thèm, không ai cũng là một người tao cả.
ลำนำตาลาตะคุณเสร็จแล้วใช่ไหมอะคุณเอาปุ๋ยเลอีบานาวเนาะอะคุณปุ๋ยตอกปุ๋ยปุ๋ยตอกปุ๋ยใหม่ตะคุณจับปุ๋ยมาส่งปุ๋ยกระต่อควายปุ๋ยตอกจ้ามาจ้าควายปุ๋ยมาส่งปุ๋ยกระต่อปุ๋ยปุ๋ยเลปลาสวยใช่ไหมใช่ไอ้หัวใจหัวใจก็ต้องที่โมโนอันดีอะตั้ง ทะเลต้นผืนสอดอุ่นก่อนหลังหัวปลาตาดอกกุหลาบอยู่ตรงนี้ดาวอยู่ตรงนี้ดอกสมันดาวอ้อกระติรุ่งพระจันทร์อันนี้อุ้งอ้อกระติเสียงฮะไว้ปุ่นยังเด็กนกมูใส่ลาบปุ่นยังเด็กนกมูใส่กู้มารวมปุ่นมองจับยังเด็กนกมูใส่กระติปุ่ยรุ่งพระจันทร์อันนี้สาสมันอ้อเชื่อตัวเด็กกุ้งโชว์ดาวอยู่ตรงสมันดาวอ้อกระติยอมยึดเลยจับหลวงโน ลุ้นหมดจะเราเรียนรู้จากสัมมณีพอจ้ะรอตลาดตามดอกไม้ดอกสมบัติสร้างก่อนสร้างก็อยากหาเพื่อนมาเพื่อนเป็นนักบอลดาวสร้างกันดีพอถึงตั้งชมตั้งไปเรียนรู้เอาสร้างก็เก็บรับคอยตามของสัมมณีพอตอนกลางตอนนี้แบกคอนพอคอนตามอยู่ทุ่มเมลูซัวอุ้งก่อนก็มาที่อาจารย์คอยสัมมณีพอสาธุสาธุสาธุ